Tunia hi episode 5 ina ngai diu ahi. Alan le Kate in jong CCTV footage a chun ave lhonin, Kate in na kot maiya umnu chu akivon dan na geldoh thei am atin ahile, Alan in asam akikanin, lukhuh vom akhoh in, abonin avomin akivon e atin, Kate in hitabang numei chu ken jong hotel maiya kamun, Jesse hile kilom e atin, Alan in Jesse ahi ahile kakot maiya ipi ahung bol ahidem atin, Kate in na guard nu in ipi abol ham atin ahile, Alan in ama in eisuhboi tahtah jeh a kagamat doh lou ahi atin, amani jong footage chu athah vet kit lhon tan. Kate in kamunu chu Jesse ahi momo nga ahile, Sakchai le a team ho hi hiche mission a hi involve hi dingu, Alice hi amaho koma um tina ahi ati tan. Alan in Jesse ahi momo nga ahile, hiche document a chu ipi um a, ihung vetsah nom momong ahidem ati tai. Darwin jong alunghangin paolou helin in alhung lhon tan ahile, Alice in ibola paolou hela na um ham, na umdan kadeipoi atin, Darwin jong kot chu akhah tup chet in, nang nopmo sah ding le sah lou ding chu ken thupi kasapon. Nang le nang jong nakikhohsah momong pon, Prince Alan kimupi dingin nagache jel in, nathilbol hi ichana danger ahi ham ti jong nahedoh poi. Government confidential document khat mi khat nagapedoh in, hiche chungchona ka car nagudoh kit in, adampoi natin najou naseiyin ka room a pat in thil nagudoh in, ka team ho venbitna noiya kona najamdoh chu thil dihlou tah ahi. Aphat chan nahung mudoh hih leng, koi nahi nakiseidoh teitei got ahi atin ahile, Alice in koimacha koma kiseidoh pong kate atin, Darwin in koi nahi hi Prince Alan ahilou ahile, Prince Will koma nagakiseidoh got ham atin ahile, Alice in ibola Prince Will koma kache ding ham atin, Darwin in ajeh chu nangin ama hi natahsan pen tah khat ahin, thopina nagathum got himo ding ham atin ahile, Alice in document jeh a nalunghan hei, Will kakimutopi got jeh a nalunghan dan ham. Hiche thu hi kanaopa boina ahin, koimacha koma kithopina thum louva keiman kagabol got ahi. Document jong chu confidential ahi jong kahenai atin ahile, Darwin hi alunghang jahjah in, chujeh a chu Prince Alan nagape ahi chula. Hiche jeh a ka boss pa le keiho team in jong boina kato dingu ahitai atin ahile, Alice in naseidan chu nanga ding bou nakikhohsah e atin, Darwin jong alunghangin, amani jong hitichun akinel sang lhon tai. Kihou lou helin Alice jong a room a chun alut tan, akeng akisuhkhah chu na asa e. Akisuhkhah petna Darwin in apoma ajampi ho chu ageldoh in ahile, aman jong nopmo asa in akap e. Anne in Alan koma hiche hi nangma tah in navet ngai e tin envelope chu apen. Alan in avetna ahile ama lim ngen chang ahin, ipi jeh a chulai a hi kalim um ham tin alunghang jahjah in ahile, Pen in khatvei che hung koi numeinu hi club a na fan ho ahin, autograph adei jeh a hiche lim hi ahin print doh a, chujou a chu ama jam peipei ahitai atin ahile, Alan hi alungdongin, Pen in keiman amanu chu gaman ing kating, nanop le thu nadoh thei ahi atin ahile, Alan hin ijemtia najou nasei a, hiche nu toh chun nakitho uva neilhep got u ahile vang, hitabang game kichepna ding chun naphat sumang hih uvin. Ken hiche nu hi koi ahi jong kahepon. Keia konin kigamla in tin lang kaseipeh in atitan. Ama jong lunghang melmul in apotdoh tai. Darwin in Sakchai hi agakimupi in, Sakchai in janlhah a thilsoh chu Jesse a konin kana ja e tin aphoh in ahile, Darwin in ima jouse kei themmo ahi, keima order ajui jeh uva kachapang ho jong khuti khau ahi tin ngaidam athumin, Sakchai in ibola princess chu achanga nasoldoh momong ham atin ahile, Darwin in ipi aselgu a, ipi plan anei ham ti kahet nom jeh ahi atin, hinla Sakchai in ijemtin boina toh kha tale la atin ahile, Darwin in ima jouse mo keiman kipoh nange atitan. Sakchai in hitia lunggel nanei ding hi katahsan poi tin alungnom mo tai. Alice jong akeng nat pumpum chun ahung thoudoh e. Sakchai in King Henry hi poison a akibolin hinlah tuhin adamdoh lang ahitai. Prince Alan in tuchanin sana jong chu anungthah naipon, Princess Kate in Thailand hi phut le heloin visit ahung bol kit in, Prince Will a background akivet kit na hile ahoi behseh kit pon. Hiche hi akivet na hile Princess Alice hi boina ngen in atomkhum e atitai. Alice hi keng nasasa chun a room a pat in ahung potdoh in, kitchen langa chun agalut in, achunga bel kikoi chu lahdoh ding ago e. Chupet hin Darwin jong in ahung lhung chet e. Alice in touna khat hi akido in achunga chun adingin, achunga bel chu lahdoh ding agot ahile, abel chu apha jep pon, anahna in atham kha in, atouna chu akichot pil in ahile, aluchang chu atat kha in, tol a chun alhu tai. Darwin hinla jana apho jeh chun nopmo asa in, alungdamna dingin rose pahcha khat hi ahin choipeh in, akot chu asuhgot ahile, nopmo asa kit in, apahcha chu table chunga chun akoi tai. Alice la alu atah kha jeh chun kho ana he tapon. Darwin in akot chu asuh a, akou ahile, ahin hon lou phat hin ama jong a room agavet na ahile, Alice hi amu tapon. Muntin ahol ahile, kitchen langa kho helou a ana lhuh chu amu tan. Gangchel in hospital hi alhut tauve. Chomkhat jou hin Alice in jong kho ahin he in ahung thodoh got ahile, alung avai chei chui jengin Darwin hin ana umpi in. Doctor pa in na brain scan kibol jong a result ahoisel nai ati e. Chule na keng na kisuhkhah na jong bandage a akitom tan. Ijemtia na lohso a na tahsa nop lou ahile neihin seipeh in atin achedoh go in ahile. Alice in kahin suhboi kit nam atin Darwin in ahipoi noptah in kichol in atin Alice in. Ikimuto masat nia pat in tuni chan hin kahin suboi boi jenge tin ngaidam athum in, phatah a neivet kol jeh in kakipah e tin kipa thu jong asei jin. Darwin in ken jong o ngailou tah a kahin hou jeh in nei ngaidam in. Ahivanga kahin khohsah val jeh a hitia chu ka um a kasei ahi bouve. Tua kipat na, naloi khat na neigel ahile, lungset tah in guhthim cha in jamdoh kit tahih in lang, ijemtia che nomna nanei mong mong ahile, kakoma seijin atin ahile, Alice in kasei ahile, neisol mong mong ding hinam atin. Akihou pet lhon hin Jesse ahung lut kha chet e, Darwin in, napot nom ahi jongle keiman alampi hin hol nang kating. Nahinkho hi mi tampi tah a dinga poimo ahi. Avel in nahinkho hi danger a koi kit tahih in lang. Bolnom nanei ahile kakoma sei jengin atin ahile Alice in, henge, jam mang kit tapong kate atin, promise abol ding jeh chun, pinky promise abol lhon in, aumchan lhon chu Jesse in amu in ahile kidang asa e. Alice in jong amit asing in akichol tan, Darwin in jong akhut chu atuh chah kheh in, akoma chun atouvin, akhut chu ajut lele in ahile, Jesse in aumdan lhon chu avet na ahile, princess khat toh milham khat hitia um ding hi dihthei asapoi. Kate hin Darwin le a team ho lim hi ave in, ama hin athu hi akhol lele in, Alice vang hi Darwin koma um hiding hi agingmo lheh e. Thu ahet nom jeh hin Pen chu akou lut in, nang le na team ho chunga hin kipa thu kasei nom e, nangho team in keiho thum phatah a neiven u hi kakipah e atin, Pen in, mi thum iti dan hiding ham atin ahile, Kate in, nangin Alan na umpi in, Kan in kei ei umpi in. Team member adang hon Alice phatah a aumpiu kahe nai atin ahile, Pen in mi ni a vang chu kipa thu nasei chu ken jong kapom e, ahivangin Princess Alice hi midang team in avetkol hinte atin ahile, Kate in Alice nangho vetkolna noiya aumlou ahile iti dan a naloi in a chu a makeup kit chu kimu ding ham. Hitabang thil chu Royal Palace a kaman jiu ahin, hiche nei kha kha vang chu mi bolthei tah hiding ahi atin ahile, Pen in kaloinu in hitabang thil ho hi akhop tup nom ji ahin, Princess Alice toh akisamkaina imacha aumpoi atin ahile, Kate in nadong dong jongleng nanga kona imacha donbutna kamu lou ding dan ahi. Alice hi phatah in neivetkolpi uvin. Kithopina thei kanei ahile ken jong nakithopi nauving kate atin ahile, Pen in Princess Alice hi koi team in aumpi ham ti kahet na ahile nahin hetsah nang kate ati tai. Kate in aginmo thim hi Darwin koma hin aseitan. Aseidan hi nang nahin ginmo thim e atin ahile, Darwin in achuti ahile Princess Kate hin eihin kimupi got teitei ding ahin, kei jong themkhat kachih thei jep angaitai. Prince Alan in VIP thu nadoh kha am atin ahile, Pen in eidong khapoi, tulai hi party a jong ache kha tapon, achangseh in akikhum tup chah kheh in, Dom kitipa bouseh toh akicontact e atin, Darwin in achuti ahile themkhat lungnop aumdom e atitai. Alice a imut theilou jeh chun ahung vahdoh lele in ahile, Darwin hi mun khat na imut soh tah hin ana dingin, Alice in jong coffee hi adon ding hin agapen, aman jong imacha aseipon, thipbeh chan aven, chujouvin akinungle tan, alungthim a hin akipah kei je. Alice in khohsah tah a Darwin agabol hi agel in ahile, amapa jong akipah lheh e. Kate in Darwin le a team ho lim chu Will avetsah tan, Will in avet na ahile, Darwin lim hi ahin mudoh tan ahile, masanga mall a amupa hi chu ahin hedoh tan. Hichepa hi kamu khahsa toh akilou ve atin, Kate in, tulai tah hi Darwin le a team hon kei le Alan hi eivetkol u ahin, Alice kimupi ding vang hi thil bei hilou hel ding ahi. Ahivanga, bolthei chan kabol a kakimupi got teitei ding ahi, atin ahile Will in, ipi ti nabol ding ham, atin, Kate in asei got ahile kan aum jeh chun ima asei tapoi. Alice jong aphatdom phat chun Darwin in in a ahin pui tan, ipi nanet nom am, nadon nom am, tin adongin, nangaichat nom ahile hin kahin sol ding ahi, ati tai. Hinle Jesse jong chu ahung lut pei lhonin ahile akihouna lhon chu aja lhonin, Alice in, nei ngeh bol behseh angaipoi, atin, umdan lhon Jesse hi alungnom behpon agachen, doctor pa in, lungvei nanei a, dammona nanei ahile hin hetsah pen, ati e, ati tan. Alice in, henge, atin Darwin chu aven anuisat in, Darwin jong chu amelse su jengin, aumdan lhon chu Jesse in dihthei asapon, Alice in Jesse koma, nang jong Harris ho jah kinungle tan, Kate in hotel maiya nahin mudoh ahitan, tua hi nakile ahile midang khat kahet khel ahi bouve tia agel ding ahi, atin, Jesse in, nang koin navetkol ding ham, atin ahile, Alice in, Darwin in phatah in eivekol nai, atin ahile, Jesse hin, ipi hile nadamtheng tah in kei jong laiya hin um ing kating, nadamtheng phat le kile nange, ati tai. Jesse hin aginmo thim jeh hin Darwin hi kimupi dingin akouvin, Princess dinga kalunggim ahipon, nang joh dinga kalunggim joh ahi bouve. Princess Alice in nang natahsan banga hi koima hitia hi atahsan khapon. Chujeh a hi naseisei a hi nom ahi, ahivanga hiche hi phat chomkhat a ding bou ahin, athat kigo pa hi akimatdoh ahile ama jong Harris ho a kile ding ahitan. Tutah a Harris ho dinmun hi hiche hi ahi, atin amani hin akingaikhah lhon ding hi akichat ahi. Darwin in lungkham hih in, imacha ti lhon pong kate, atin ahile, Jesse in kipa um e, atin ama jong ache tan. Anung hin Darwin hin agel in alung agim lheh jenge. Ahin hin in akile ahile Alice hi touna chunga ana imu den in ama jong achen, oltah in Alice chu athouvin ahile Alice jong akhah lou phat hin adomin alupna a chun agalupsah in, ama jong chomkhat akoma chun atouvin aseidoh lou vanga hi aguh a hi Alice hi alungset thimthim ahitai. Princess khat adei hi agel ahile ama jong akiphalam e. Mona hin King Henry dammo ahet phat hin agache got ahile guard teni hin asol lut nom pon, ahivang hin ama hi ache teitei tai. Petra in ahet phat hin ama jong agalhaidoh jel in, Mona koma King Henry a imu e tin alep in ahile, Mona in, damlou thu kajan, kakhohsah jal a kahung ahi, atin, Petra in, aha damlou ahipon, imacha atipoi. Ahilou lou thu najah hi bouvinte, atin ahile Mona in, kathujah adih lou a, adam ahile ipi bola eikimupi nom lou ham, atin ahile, chupet hin King Henry ahung potdoh in, ipi thu jeh a nahung ham, atin, Mona in, nadamlou thu kana ja e, atin ahile King Henry hin, imacha katipoi, kadamsel e, atin ama hin adammo hi ahetsah nom lou ahi. Chedoh jeng tan, nache ding hei nache lou ding ham, atin ahile Mona jong thipbeh in apotdoh in, ama potdoh jou jou hin King Henry jong alal val in alhu jengin, ama jong hin kho ahe tapoi. Guard ho hin doctor kouvin tin akihou lele uvin ahile, Mona hin ahetdoh phat hin, ajipa koma hin ache jel tan. Napa hi poison a kibol ahin adammo in, mu jong eikimupi nom lhon lou ahi. Ahilou ahile eini bol ahisah maithei ahin, ihilouna lhon gakisei hite tin kichatah in asei in ahile, Prince Andrew in, ipi hile kathupeh ngah phot phot in, atin, ama jong apotdoh in, apotdoh hi Petra in amu phat hin anung hi thimcha in ajui tan ahile, Prince Andrew hin mi khat hi agakithim mupi in, Petra in jong guhthimcha in lim athim kap tai. Kate le Will in Darwin hi akimupi nom lhon thu hi ahetan ahile, Sakchai in, nahin kou lhon ahin, nache ding ham, atin ahile, Darwin in, kache lou ahile eiginmo cheh lhon ding ahin, kache ahile amani jong itobang ham ti kahet ding ahi, ati tai. Chuphat in ama jong Kate le Will kimupi ding chun ache tan. Will in, tunia hi loi le pai dan a an ineh khom ding u ahi. Apoina chun hung lut pei ing kati, kei le Kate hin nakithopina kangaicha lhon in, Princess Alice hi kahol lhon ahi, neikithopi lhon in, atin, a tablet a kon chun alim chu avetsah e. Chupen hin Alice hin Darwin hi phone abol in ahile, a phone hi switch off a aum in, ama jong hi alung agim lheh jeng e. Darwin hi akihet mosah in, ken nakithopi thei lhon ing kate ti hi ipi ti nahet lhon ham atin ahile, Will in, nangho team hi tahsan tah a ama hi navenbit u ahi atin ahile, Darwin in, henge, Harry Sauce akile masang sen vang kavengbit nauve atin ahile, Kate in, Harry Sauce a jong ahung kinungle pon, tun jong aumna akihe pon, ahing ham athi ham jong akihe poi atin, Will in, Alice hi Kate anaonu ahin, Alice hi kei dinga jong kaji ding nu ahi. Atahsan tah ngen kahi lhon in, hijeh chun nahetna hile neiseipeh lhon in atin ahile, Darwin hin imacha kahepoi tin akihet mosah in, kei imacha hilou hitabang neidoh thei lhon lou ding ahi atin ahile, Kate in, ahin ahin lou bou kahet nom lhon ahi atin, Darwin in, Princess Alice hi hoiya um ham kahe mong mong poi. Chujeh a chu kahin kithopi thei lhon lou ding nahi atin ahile, Will hi alunghang thim in apotdoh tai. Akinungle hin akimuto thu chu Sakchai koma aseiyin, ken vang koimacha katahsan poi atin ahile, Sakchai in chujeh a chu Prince Will chu challenge nabol dan ham. Prince Will hi vet dingin mimo dehduh nante hijongle, nachih theilou ahile a situation hi na control theilou ding ahin, sepai khat nahi ahile chi hi nakimelchih jing kei ding ahi. Princess Alice ivetkol u hi amani hin ahetdoh tah ahile, eiho jong ichih thei jep u hung ngai ding ahi ati tai. Darwin jong in ahung kile tan ahile, table chunga an akikhu chu amun, avetna hile imacha ana kine pon, agalutna hile Alice hi touna chunga ana imu kit in, akeng kitomna akilhep chu amu phat hin aman jong abol phatpeh in, Alice chu olchan akouvin ahile ama jong ahung khangin, Darwin in, ibola laiya nana imut dan ham atin, Alice in, vel tampi nahung kikol a ibola na phone na switch off ham atin, Darwin in, mission khat a kapotdoh ahi atin ahile, Alice in, Harry Sauce thu ham, Petra le kapu jong kakoldoh thei pon. Ipi naselguh um ham neiseipeh in atin ahile, Darwin in, kasei nomlou mana chu kaseilou ahipon, Princess Kate le Prince Will in eikimupi ahi atin ahile, Alice in, ibola kei koma nama seilou ham atin, Darwin in, chijeh tahtah chu secret mission ahi kati chula, kei vetkolna noiya naum hi agingmo thim lhon e atin ahile, Alice in, aumdan chu nagaseidoh hitam atin ahile, Darwin in, ahipoi, imacha kahepoi tin kaseijin. Hijeh chun nang jong lunghang hang da jeng tan atin ahile, Alice in, kalung ahang poi atin, Darwin in, nalunghan lou ahile jani val miss call um hila, aumdan hi chipi hi nalunghang lou dan ham tin adaijin ahile, Alice in, kilepna in kapu thu kadoh nom jeh a kahin phone ahibouve. Tukhel na phone avelin switch off bol kit tahih in atin, Alice jong alungdam tan, chuphat in amanin jong an chu ane lhon tai. Officer pa hin King Henry aga kimupi kit in, athil thum chu kahin choi je atin file khat hi ape tan. King Henry in jong file chu aven, amaho group hi Alice deisah lou ho ahiuvin, alamkai pau hi Hades ahi atin ahile, officer pa hin Hades hi bodyguard ana hin, Prince Henry toh kiclose tah mi khat jong ahi. Princess Alice gamvai po dinga nalhen phat hin ama hi anatohna ahaijin. Chea kona chea hi gajao dan ahi atin, Petra in intelligence ho seidan in, Prince Henry hi amaho group toh kimuto a, ama jong hi ginmo umdan ahi atin ahile, King Henry in Prince Henry chu gakou uvin, keiman kihoupi nange ati tai. Chuphat in Petra ho jong Prince Henry kou dingin acheuvin, King Henry in kimupi dingin nakou e ati phat in Prince Henry jong chu ache tan. Mona in jong anung ajui got ahile guard ho hin asol pouve. Prince Henry jong apa toh aga kimuto tan, apa in lekha chu avetsah in ahile, Henry hin kathu nakhol khol e atin, King Henry in, kakhol lou ahile nangin la khat ho loi nakimupi e atin, Henry in, Hades hi masanga kami ana hin, masang tabanga chu kaga kimupi meimei ahibouve. Aumdan chu kei jong hi amaho banga neigel dan ham. Nathilbol hi aphapoi tin alunghang jahjah tan ahile apa hin, nang hin mi thusei natahsan peipei atin ahile Henry hin, hiche thu a hin Mona hi jaosah hih in kaseipeh nahi talou ham. Hitia eibol ahi koimacha dang ahipon, Mona jong ahipon, nang nahi ahi. Achuti ahile Mona um hile thil jouse hi kei khut a napehdoh ding hinam, pe jong pedoh pon nate. Hiche ho jouse hi naning akitel a nadeilou ahile, nanop dandan in punishment neipe inlang nanop le neithat jeng tang. Nanga dinga thi chana dinga pang ngam kahi tin lunghang tah in apotdoh in achedoh doh hin King Henry jong alhu peipei tai. Kho ahet lou phat hin doctor hon jong gangchal in avekol tauve. Alan jong hi akigelgel in alung agim lheh jengin, a unu in kimuto peh lhon a anu le apa deilou ding bol hih in tin aphoh in ahile, Alan hin anu le apa kakithang atsah ding ahi ti asei chu ageldoh in ahile, ama jong hi alung agim lheh jenge. Ajing hin Dom koma aganathei pen a deal hi a close dingin asei jin Dom in, akhoh poi, a date ding chu keiman hin fix nange ati tai. Hetlou vanga hi a room a hin recorder khat ana um in, Pen hin hiche hi ana koi ahi. Akihouna hon hi Darwin hon ajahdoh phat uvin Alice koma asei jin, Prince Alan in sana hi dan dihlou tah in ajoh gu e atin ahile Alice in, khat ho hin a deal hi withdraw abol popo uva ahile Alan hin boina ato teitei ding ahin, hoilai muna a deal chu um ding ham atin ahile Ling hin lekha khat apen, Dom hi akikah uva pang ahin, seller ho warehouse hiding ahi atin, Kan in, chumasang chun evidence a dingin camera ho ga fix nauvinge ati tan. Darwin in hiche mission hi Prince Alan huhdohna dinga ipan dingu ahin, mi mat ding ho vang chu police khut a ipehdoh dingu ahi. Prince Alan in boina ato lou le vang eihon jong ikhut ilha lou hel dingu ahi tin akinopto tauve. Alice in, na mission uva chu kei jong kahung ding ahi ati tai. Will hi lungthim neitah in ana kichemin mi khat toh sum asuton. Hiche deal hi alolhin ahile khatpa hi 50% sum ahop dingin asei jin. Chuteng le ijemtia asuboi um ahile natha ding ahi tin order jong abol tan. Alan lim chu avetsah in, hichepa vang natha lou ding ahivanga tha angaichatna hijongle natha ding ahi. Sum le sana vang chu kapoimo sah pen ahi atin, sana hi adeichat mana Alan hi hichea hi ana tildoh ahi. Alice ache got chu Darwin hi anom mong mong pon, Alice in, Alan hi kanaopa ahin, neiphal lou jongle nanung kahin jui thotho ding, kot neikam khum jongle apotdohna ding lampi kakiholdoh thotho ding ahi. Hiche sana chu kagam uva dinga nei le gou ahin, a save na thei dinga panha lah kalah ding ahi atin ahile Darwin in upai anei tapon, achutile hungin ahivanga kei order najui ding ahi. Chule thipbeh a hiche operation hi navet ding, imacha nahin bol lou ding, operation hi nahin suhboi lou ding, chuteng le nang le nang jong nahung kisuhkhah got lou hel ding. Chuti lou ahile nang kavenna a kona kaki resign ding ahi atin ahile Alice in, naboina ding imacha hin bol ponge ati tai. Ken hi apotdoh got ahile a guard pa hi ana kikhel in, Kan hi ahol in, khatpa hin mission khat na hin apotdoh e atin, Ken in ipi mission ham atin ahile khatpa hin kahepoi atin, chuphat in Ken jong thipbeh cha in achedoh tai. Alice jong mission a ding chun akigongin, meithal ho jong agongin ahile Darwin in, ve meimei a che got ihi bouve, ibola manchah napoh ham atin, Alice in self defense dinga kapoh ahi atin, amanchah poh chu Darwin asekhum in ahile Darwin in jong apoh in, amani jong gari a chun achedoh lhon tai. Aloi dang ho jong hi amun ana lhung uvin ana kigotup tauve. Gari sunga pat in Darwin ho loi in CCTV footage a pat in ave uvin ahile Alan hi ahung lhung chet in, alangkhat a Will hin la kathilgon lolhing ta ding atin akipah lheh jenge. Dom toh akihouna chu ageldoh in, ama hin Alan hetlou kah a hi Dom hi guhthim cha akimupi a, hiche deal hi phatah a nahin lolhinsah ding ahi atin, Alan hetlou kah a hi Dom koma hi hiche deal hi alolhin theina dinga hi phatah a hi ana sei ahi. Amun a hin Dom jong hi ahung lhung tan, achodipa jong ahung lhung tai. Amaho jong asunga hin akimuto tauvin, khat ho jong hin sum kipeh to ding jeh chun suitcase a ahin ladoh uvin, Alan in jong asana poh chu ahin hongdoh tan. Khat hon jong sana amu phat uvin akinopto tauvin, akikhut lheh got chat u hin, asunga chun gas ahung khulah jeng tan ahile amaho jong hi aboi tauvin, mask kibu group khat hi ahung lut tauve. Amaho hi koi group ahi hi koimachan ahepouvin, Alan ho jong chu ajam tauvin. Darwin in jong amu phat in akigodoh in, Alice koma nang ana um in tin ama achedoh tai. Asunga hin agalut tan, mi themkhat hin Alan chu aguard uvin ajampi jeng tauve. Alan jong achangseh in ajam tan, mun khat a hin akisel in ahile achunga pat in mi khat in ahin kap got chat hin, Kan in hichepa chu athat pei tan. Alan jong ajam kit in mun khat a akisel kit tai. Kan hin achunga pat na Alan hi ana huhdoh jing ahi. Pen holoi jong asunga chun alut tauvin khat ho chu akap tauve. Alice jong aum thei tapon akigodoh in ama jong ache tai. Alan hi akiselna kon ajam in ahile mi khat hin akeng hi akap khah peh tan. Hiche akap pa chu Alice in akap lih pei pei jin. Alan hin Alice hi ahin mudoh tan ahile ama jong alungdong lheh e. Pen in Alan chu apuidoh in mi khat in ahin doi in ahile Alice in gal a pat in hiche pa chu akap lih tai. Ling in Alice potdoh chu gangchel in Darwin hi ahetsah tan. Mi khat in Alice hi akap got tah hin Darwin in hiche pa chu ahin kap lih pei pei tan. Amani jong akitho lhon in khat ho hi akikap topi lhon tai. Will in asolpa koma chun, Dom jong chu natha thei u ahi tin thu ape kit tan. Dom ajam got na ahile Alice le Darwin in ahin mandoh lhon in Dom in, ei kimatdoh jongle mi khat in eihuhdoh thotho nante atin ahile, gal a pat hin ahin kap tauvin ahile Dom jong chu apet pet in athi pei pei tai. Police ho jong amun ahung lhung tauvin ahile Darwin in police ho ahung tai, eiho jong ijam diu ahitai atin amaho jong laimun a kon chun ana jamdoh tauvin. Darwin teni jong bike ngah gangchel in ajamdoh lhon tai. Pen hin Alan hi hospital ana lhut man tan. Alan in Alice amu chu agelgel in Pen koma, eihuhdoh nu chu Alice hi chu na atin ahile, Pen hin koimacha numei kamu poi atin alep in, Alan in Alice laiya aum hi koimacha koma seidoh pong kati. Damsel a aumna le akhoh poi atin akihou pet lhon hin Kate ahung lut in, Kate in, Pen koma kanaopa kakihoupi nom e ana pot in atin ahile, Pen jong chu apotdoh tan. Kate in Alan koma, inu le ipa nalhem in hitabang thil nabol e tin aphoh in ahile, Alan jong chu athip beh tai. Mona in ajahdoh phat hin alunghang jahjah in ajipa koma, Alan thilbol hi min ahetdoh ngenge ahile ama future jong kichai ding, einia jong kichai ding ahi atin ahile ajipa hin, nang jong nanopsahna jouse kichai ding ahi atin Mona in, kabol jouse hi nang ding le Alan a dinga kabol hi chu me atin ahile, ajipa hin Alan hitia um jong hi ima jouse nang jeh ahi, phatah a navetkol lou jeh ahi tin Mona chu aphoh tan. Mona in tua chu kei bouseh nei ngoh ham tin alunghang in, nang le nang nakikhohsah lou a, nachapa jong nakhohsah lou ahile ken ima jouse handle bol nange ati tai. Darwin hi Sakchai toh phone a ana kihou chai jeh hin Alice ahung potdoh in Darwin in ka boss pa in sana jouse chu anungthah tai. Sinchai le amiho jong abon in man in aum soh tauvin. Dom chu thi hih le thu tampi ihet be ding u hija atin ahile Alice in, nabol jouse hi abon in apha soh kei je. Kahin pahchauvin nachung cheh uva kakipah e atin. Darwin in ana seipeh nang kate atin ahile Alice in, Alan punishment mu ding hi ipi ahidem atin. Darwin in hiche hi sensitive thu ahi jeh hin, alen alal hon ipi bol ding ham ti kihou ding u ahi ati tai. Sakchai in Alan hi aga kimupin ahile Alan in hiche Dom kitipa hin eilhep ma, hitia hi nabol ahile sum aganna thei pen a namu ding ahi atia eilhep chavei ahin. Sana gudoh dinga kigo ho chu koi hiuva, deal kibol ding chu ipi ti ahet u ahidem atin ahile Sakchai in, hiche thu chu kakhol laitah u ahin. Nang jong kakhohsah val jeh a direct tah a kaseipeh nahi atin ahile Alan in, ipi punishment neipeh diu hijongle accept kabol e. Kanu le kapa, kapupa hi lunghang lheh ding u ahin, jumna jong lentah a thoh ding u ahitai ati e. Alice in ken bol ding khat kahe e, hiche situation hi imanchah uva, na boss pa in press conference bol le phante atin ahile, Darwin hin, chutile Alan hi mi jousen ahin hetdoh ding hi chu la atin ahile Alice in, hipoi ken lunggel khat kanei e ati tai. Asei bang chun Sakchai hin press conference ahin nei tan. Aphalang tah hin Alan in hitabang abol e ti chu sei talouvin, sana hi akimudoh in, hiche hi Prince Alan jeh a kimudoh ahi tin alepa chat joh tan. Chupet hin Kate ahung lut in, Kate hin Alan koma, ipi ti dan a hiti lang joh a hi sohdoh ham atin ahile, Alan in jong ima aseipon athip chat tai. Alice in Alan in hiche athilbol hi illegal ahi lam hi ahet lou ahin, sana avenbit a kona chu kamudoh soh kei ahitai. Ahinkho danger in aum e ti ahet vang chun lungthim se imacha agel poi ati tai. Alan jong press conference neina chun ama jong thusei dingin ahung dingdoh in, Sakchai le a team ho chunga chun kipa thu aseijin, ama jong hi kihetmosah tah hin thu hi aphalang langin asei tai. Alangkhat na Will la athilbol alolhin lou jeh hin alunghang lheh jenge. Darwin in Alice koma, ibola Prince Alan hi nakithopi ham atin ahile Alice in, ama le ama kathemmo e ti akiseina lou dinga kabol ahin, akihuhdoh lou ahile, Alan a future hi, hiche jeh a hi hung boi thei ding ahi jeh a hi, hiche ding chu kanop lou jeh a kabol ahi ati tai. Amani jong ache ding ngai lhon beach panga chun aga che kit lhon tan. Alice in, kalunggel ho naloi ho koma nana sei jeh in kakipah e ati na hile, Darwin in nuisat in ka duty ahi jeh a kabol ahi bouve. Masanga kana sei khah lou khat naseipeh ing kate. Nangin kei hi princess dingin kalhing poi nana tin. Nathusei chu kagel ahile adih poi. Nang hi lamkai dinga lhingsel nahin. Ngailutna neitah in midang ho jong nana kithopi jin. Midang ho jong hi nagel khoh in nangailu in, galmi a min nahin mu jongle nangin nangailu tete je atin ahile Alice in. Imacha jong asei pon Darwin thusei chu amo ngai ngai jin, amani jong akihoulim lhon in hiti chun nomtah in anui khom lhon e. Alangkhat a King Henry hi khohe louvin coma in aum tai. Prince Andrew hin apa agavet got na hile Mona hin akham in, tun gave jongle chun imacha nabol thei ding aum poi atin. Officer khat hi ahung lut in King Henry in seal abolna ding khat file hi ahung pe tai. Mona in hiche amu phat chun hiche hi chance lah nan anei in ajipa hi atil tan. Meeting abolna mun uva chun agalut lhon tan. Prince Andrew hin apa dinmun amo lo ding chu agel thei pon. Kapa le kagamsung hi kajou lhep lou ding ahi atin ahile Mona in, najou lhep ding tina ahipon, imacha nabol lou ahile gamsung hi chatlo thei lou a um ding ahi. Hitia nabol ahile napa le gamsung hi nakithopi na hiding ahin, phatah in kigel in ati tai. Prince Andrew in jong apat ahouna le abolna ho chu agel in ahile thangtom akisa in, apa ma coma a um jeh chun, hiche hi chance ahi atin, ama jong anop ada in, apa touna mun chu agalo tan, Mona jong kilesah tah in akoma atouvin. Prince Andrew jong akigel lha thei pon, ahivangin upai aumlou phat hin, apa seal chu amang in, apa dinmun chu alo tai. Mona hi asung langa hin akipah lheh e. Tunia episode 5 isei u hichan hin ana chai taute.